Ormandaki sürpriz. Minik sincap Mino her sabah ormanda zıplayarak gezerdi. Bu sabah en sevdiği fındık ağacının altında parlak bir şey buldu. Eğilip baktığında bunun altın sarısı bir düğme olduğunu gördü. Mino çok meraklandı. Düğmeyi dikkatle cebine koydu ve ormanda dolaşmaya devam etti. Mino düğmeyi alıp arkadaşları Baykuş Bibi ve Tavşan Pati'ye gösterdi. Bibi, "Bu sihirli bir düğme olabilir," dedi. Üç arkadaş düğmeyi ormanın derinliklerine götürüp eski bir meşe ağacının kovuğuna koydular. Tam o anda kocaman bir ışık parladı. Parlayan ışık gözlerini kamaştırdı. Gözlerini açtıklarında karşılarında hiç görmedikleri bir yol vardı. Yolun sonunda rengarenk çiçeklerle dolu gizli bir bahçe uzanıyordu. Çiçekler konuşuyor, kelebekler müzik gibi kanat çırpıyordu. Mino, Bibi ve Pati hayranlıkla etrafa baktılar. Bahçede oynadılar, güldüler, birlikte meyve topladılar. Mino, "Macera harikaydı ama en güzeli birlikte olmaktı," dedi. Hepsi birlikte güldü ve o günden sonra her gün ormanda yeni maceralara atıldılar.